Lebni n Ṛebbi. Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad bnun tudert-nsen ɣef lsas yeqwan. Lebni n Ṛebbi. Mselxir fell-awen, aytmaten d isetma, lmumnin n Sidna Ɛisa. Wissen ma tɛeqlem akken tḥessisem kul ddurt i nnuba-agi, lebni n Ṛebbi, acu i ixuṣṣen deg lebni-nneɣ? Nxemmem ɣef lsas, ɣef leḥyuḍ, ɣef ṭṭwiqan, d telwiḥin n ṭṭwiqan, ɣef ssqef, ɣef lqecc ara tsersem deg uxxam-nni mi ikemmel. Ddurt iɛeddan, nmekta-d lǧebs isenṭḍen idɣaɣen n lebni wa i wa. Lmaḥiba tagmat i ilaqen gar lmumnin n tajmaɛt n Sidna Ɛisa. Acu ixuṣṣen mazal deg lebni-nneɣ? Ɛni mačči d tewwurt? Axxam mebla tewwurt ur imɛin ara. Amek ara kecmen, amek ara ffɣen imezdaɣen la akked lǧiran-nsen? Acḥal tiwwura yellan deg uxxam-nwen? Yiwet, snat neɣ akteṛ? Mi lliɣ deg tmurt, zedɣeɣ deg yiwen uxxam yesɛan 40 n tewwura. Lameɛna tewwurt ay ssnen medden akk deg lvilaǧ, d tewwurt n texxamt n ddwa. Tewwurt-nni teldi i wid yesɛan lmeḥwaǧat, wid ihelken. Wid ikeččmen ssnen ad afen wid ara ten-iɛawnen s lmaḥiba, alaxaṭer ttdawin s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mačči i wakken ara rbaḥen f iman-nsen, lameɛna alaxaṭer tḥers-iten lmaḥiba n Lmasiḥ ad ḥemmlen wiyeḍ, ad sen-xedmen lxir s yisem umsellek-nsen, i aɣ-iḥemmlen irkul, armi ifka iman-is d lefdi i ddnubat irkul medden. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli wid ilan d arraw n Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ur ilaq ara ad ḥemmlen wid i ten-d-izzin s uqemmuc kan, lameɛna s lefɛul s tidet. Ihi, akken neḥfeḍ, isefk-asen i yimasiḥiyen ad mḥemmlen wway gar-asen s lmaḥiba tagmat, i yessefk diɣen ad semlilen i lmaḥiba tagmat, lmaḥiba i wid ur nelli ara mazal di tajmaɛt n Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ, yesɛan diɣen lmaḥiba-agi. Yenna-d zik, sɛiɣ uli nniḍen ur nelli ara si lḥuc-agi, isefk ad ten-id-awiɣ diɣen, ad sellent i ṣṣut-iw, ad tili ala yiwet teqḍɛit d yiwen umeksa. Ad ilin wid issnen numiru 68 deg tektabt n ttedkir. Ḍekkret yid-i ɣef lmaḥiba-agi n Sidna Ɛisa. Lmaḥiba n Sidna Ɛisa, iwwin fell-as lɛuquba, ad aɣ-ifdu irkul-i taɣaleb tamusni. Lmaḥiba-s d lɛaǧba, lmaḥiba-s d lɛaǧba. Meqqret lmaḥiba-nni, taɣaleb tamusni. Ihi, ma iḥemmel Sidna Ɛisa annect-agi, yelzem-asen i warraw-is ad ḥemmlen wid i ten-d-izzin s lmaḥiba ara yessers deg wulawen-nsen, i wakken wid n berra ad tt-fehmen diɣen. Imken llan imasiḥiyen yettḥessisen tura itebɛen Sidna Ɛisa s tuffra, alaxaṭer tugadem wid i ken-d-izzin, ilan d inselmen. Teqqarem, amek ara neldi tewwurt n tajmaɛt-nneɣ i wid ur nelli ara yid-neɣ? Amek ara ten-nqabel gar-aneɣ? Nugad aqemmuc-nsen. Yettwakteb ulac lxuf di lmaḥiba, lameɛna lmaḥiba ikemlen tessufuɣ lxuf. Alaxaṭer lxuf deg-s lɛatab, win yettagaden ur yettukemmel ara di lmaḥiba. Neḥfeḍ si nnubat-agi belli kul win itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak, ittuɣal ul-is d tamezduɣt i Ṛuḥ Ṛebbi. Ṛebbi d lmaḥiba. Ihi, win yesɛan lmaḥiba, izdeɣ deg Ṛebbi, Ṛebbi yezdeɣ deg-s. Am akken illa netta, ay nella ula d nekkni deg ddunit-agi. Ilaq ad nesɛu ula d nekkni lmaḥiba, imi d netta i aɣ-iḥemmlen d amezwaru. Acu-tt ihi lmaḥiba-agi ara nesken i wid ur nelli ara mazal di lḥuc n Sidna Ɛisa? A Ṛebbi ameqqran, sefhem-aɣ lmaḥiba. Uqem diɣen deg wulawen-nneɣ lmaḥiba-k. Ufan akken nḥemmel a Ṛebbi, ad nemḥemmal. Kunwi yesɛan tektabt n wawal Ṛebbi, ad tafem tebrat tamezwarut i Kurintiyen, tasuret 3, anida Ṛebbi issefhem-aɣ-d amek tella lmaḥiba-agi i yettuqam deg wulawen n warraw-is s tazmert n Ṛuḥ Lqudus. Laya 4. Lmaḥiba tettraǧu s ṣṣber, teččur d lǧuda. Lmaḥiba ur tettasem ara. Lmaḥiba ur tessemɣar ara iman-is, ur tettzuxxu ara. Ur txeddem ara ayen icemten, ur tettqellib ara nnfeɛ-is, ur tzeɛɛef ara, ur tḥesseb ara ccer. Ur tefraḥ ara s lbaṭel, lameɛna tefraḥ s tidet. Lmaḥiba teddal i kulci, tettamen kulci, teṣber i kulci, tettraǧu kulci. Ɛni yella win izemren ad yesɛu lmaḥiba am tagi? Ulac. Ḥaca ma yesḥers-it Ṛṛuḥ Lqudus. Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli ɣas nesɛa laman lawk d tmusni n wawal Ṛebbi, ɣas nseddeq ayla-nneɣ merra i igellilen, ma ur nesɛi ara lmaḥiba, nella kan am nnḥas yessawalen, neɣ d ačenčun iṭenṭunen. Daymi i aɣ-d-iqqar Ṛebbi, ur ḥemmlet ara s uqemmuc kan, lameɛna s lefɛawel lawk d tidet. Llan imasiḥiyen ittḥessisen ara yinin ḥeqren-aɣ-d wid i aɣ-d-izzin, ugin ad menɛen yid-neɣ, amek ara ten-nḥemmel? Ala s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus yellan deg-wen. S tazmert-nni, aɣet imeslayen n Sidna Ɛisa mi d-yenna, ḥemmlet iɛdawen-nwen, xeddmet lxir i wid i ken-ixeddmen ccer, iwakken ara tilim d arraw n Baba-twen yellan deg igenwen. Alaxaṭer yeǧǧa-yawen lmital. S lmaḥiba d lḥanna, yessker-d yiṭij ɣef imcumen akk d wid yelhan, ittak-d lehwa i iḥeqqiyen d imjuren. Ma tḥemmlem kan wid i ken-iḥemmlen, anwa d lujur ara tesɛum? Teqqarem, amek ara nḥemmel iɛdawen-nneɣ? Yettwakteb, ma yelluẓ weɛdaw-ik, efk-as ad yečč, ma yeffud, efk-as ad isew. Kunwi s tajmaɛt n Sidna Ɛisa, amek ara tḥemmlem wid i ken-d-izzin ur nessin ara mazal Sidna Ɛisa? Ldit tewwura ɣer ixxamen-nwen, ad kecmen ɣur-wen, ad ččen yid-wen, ad sen-txedmem, ad sen-theddrem ɣef laman ay tesɛam deg Sidna Ɛisa. Tikwal axir ad tsusmem ɣef wayagi. Ad sen-tesseknem s tikli-nwen lɛali, s lehdur-nwen yeṣfan, lxilaf gar wid itteklen ɣef Sidna Ɛisa i leslak d wid ur t-nessin ara mazal. Ṭalbet-as i Ṛebbi a wen-issken amek tzemrem ad tḥemmlem wid i ken-d-izzin s lmaḥiba-ines. Akkenni i yexdem Sidna Ɛisa zik, yettwakteb, netta idda deg irkul temdinin d tuddar, iseḥfeḍ deg leǧwameɛ, ittbeccir lexbar yelhan n ddula Ṛebbi, iseḥla mkul aṭṭan d mkul lɛib. Mi yeẓra lɣaci yeččur d lḥanna, alaxaṭer nɛettaben, mbuzzɛen am wulli ur nesɛi ara ameksa. Isiwel-aɣ-d nukni s lmumnin-ines, ad nesɛu lḥanna-agi diɣen. Ad nebɣu ad nxeddem lxir i wid i aɣ-d-izzin, ɣas xedmen-aɣ ccer. Ad ten-nessefhem lmaḥiba yesɛa fell-asen Ṛebbi, mi d-iceggeɛ Sidna Ɛisa ad ten-isellek. Sidna Ɛisa iruḥ-d ɣer ddunit s lmaḥiba, ibɣa medden akk ad ten-iɣit s lmaḥiba. Deg ubrid-is ad ten-iselḥu, deg ubrid-nni ad ten-inǧu, ad ten-isseǧhed am uẓru s lmaḥiba. Tura meḥsub, newweḍ ɣer lefkak n nnubat-agi ittusemman lebni Ṛebbi. Bɣiɣ ad awen-smektiɣ belli nella akk d ibennayen deg ddunit-agi. Win ibennun ɣef ddunit, d lerẓaq, d ccehwat-is, ila am win ibennun ɣef ṛṛmel. Win ibennun ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ila am urgaz ibnan ɣef uẓru. Ɣas tekkat fell-as ddunit, ɣas ulint tḥemmalin n ccer d leɛtab deg ubrid n lmumen-nni, ma ibenna tudert-is ɣef lsas i d-isers Ṛebbi, yeɛni Sidna Ɛisa, ur yesɛa acu ara yuggad. Alaxaṭer ameslak-nni immuten ad ikkes ddnubat n wat ddunit, ila d ameslak iddren tura ɣer uyeffus Ṛebbi, ad icafeɛ deg wid itteklen fell-as s laman. Awal Ṛebbi iqqar-aɣ-d, ma ur ibenni ara Ṛebbi axxam, wid i t-ibennun sɛayun kan iman-nsen. Ihi, ilaq i mkul yiwen ad iḥader amek ara ibennu ɣef lsas-nni Sidna Ɛisa. Ala d Ṛebbi ara yesseḥfḍen i lmumen-nni amek ara ibennu fell-as. Ṛebbi ixeddem ayagi s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul mkul win itteklen ɣef Lmasiḥ i leslak. Ula lmumen-nni ittuɣal tamezduɣt i Ṛṛuḥ Lqudus. Ittwakteb akken i aɣ-d-tekka tazmert n Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus: Ḥerset iman-nwen ad tebnum tudert-nwen ɣef lsas n laman deg Lmasiḥ s lfaḍilat. Leḥyuḍ n lebni n tudert n bunadem i bnan s idɣaɣen n tidet, ṣṣfawa, lḥeqq d tuqa, bnan s lfaḍilat n Ṛebbi. Semlilet i leḥyuḍ lfaḍilat ṭṭwiqan n tmusni. Ldit ulawen-nwen i tafat n Ṛebbi d tmusni n wawal-is. Semlilet i tmusni lqenniɛa neɣ aḥkam f iman-nwen. Salit telwiḥin n ṭṭwiqan n wulawen-nwen, qqnet allen-nwen i ccer, qeflet imzuɣen-nwen i lebsala d lekdeb, iwakken ur ken-iɣleb ara cciṭan. Semlilet i lqenniɛa ddwam, ur ɛeggut ara, ur ttayset ara deg ubrid. Azzlet tazzla ilan zdat-wen s ddwam, rsut allen-nwen deg Sidna Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nwen. Semlilet i ddwam d tuqa, ɛemret lebni n tudert-nwen s mkul ṣṣifa n leqdasa, lxir d wayen iɛejben i Ṛebbi. Semlilet i tuqa lmaḥiba tagmat, lǧebs-nni i aɣ-ittunefken sɣur Ṛebbi, i yesduklen lmumnin ilan d idɣaɣen yeddren deg tajmaɛt n Lmasiḥ. Semlilet i lmaḥiba tagmat lmaḥiba i wid ur nelli ara mazal deg lḥewc n Sidna Ɛisa. Ldit tewwura ixxamen-nwen, ad kecmen ɣur-wen, seknet-asen lḥanna d lmaḥiba, ḥemmlet iɛdawen-nwen, xedmet lxir i wid i ken-ixeddmen ccer. Lxaṭer ma llant deg-wen s ṭṭaqa akk leḥwayeǧ-agi, ur tettilim ara d ibexliyen neɣ bla lfakya deg tmusni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Lxatima, seǧhdet iman-nwen deg Ssid, di lǧehd n tezmert-is. Ddurt i d-iteddun, ad neḥfeḍ amek ara nessemneɛ lebni n tudert-nneɣ seg tiḥila n cciṭan. Nezmer ad nceggeɛ tektabt ittusemman Voici il vient i wid i aɣ-iketben. Di tektabt-agi tella cwiṭ n leqraya i kul ass di ccher ɣef tuɣalin n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ketbet i lɛelwan-agi: Nuba, Lebni Ṛebbi, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nuba, Lebni Ṛebbi, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi i Nuba Lexbar n Lxir. Ḥessiset ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i Nuba Lebni Ṛebbi. Nubat-agi snat ttawḍen ɣur-wen ɣef lmuǧa talemmast 205 lmitrat neɣ 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad awen-ibarek Ṛebbi, ad ken-iheggi i wass-nni n tuɣalin n Ssid-nwen. Amin.